Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Langlokso arlok havar non malom pardun ron pen pangrumpet kadokave jon 50 sose achainong kanghu ponver bang phli akechengmi aso rat arideng kachingnang pon. Samelangso Police Station keparlo pon Langlokso arlok havar pardun ron pen hem kachopangreng ahormu biphak chainong lahaihui kadokave pangrumpet pen jon 50 sose achainong kanghu pon-et pen ajok si penang an arong arat atum ke ajo phirlo kamatha kesung nang abatai batailo. Bontame kanghu amonit aphan kepangthek pon longledet ajok penang an arni pen tame lapusonsi dambomsi chechak nang prongprang asonlo. Bonta isi Karbi asarlam tiki pu asonsi ijon ateke jon 100 achainong le chonep lote ateke sitame thivekpo asonsi niphai 28 There achiklo 2025 jirlo apor malom the-ang primklele apor bangpho Miya mate Muslim aso atum Langlokso ahavar Chekinem anem pen damsi ihum Scorpio number AS 12B 3867 black color jonni achainong karthang pon rat atum thekdun longsi aphi phi hungdun pen kepachat thektik si tovar along kekhang ahut longtar anta patong tekang kinpin detsi aphi Dentekhat along ansi police lapen rat atum pen cherap dunsi bang phli aphan kenep ingnangdun cheksi inut abangke avarsai cho-en ponsi kajuilo. Lahai amonit atum arong ke Nongam pusi chethan pon, labang phli chainong kanghu ami a-osomar atum amen ke Guljan Hasnu, Riyadul Hasnu, Oldul Islam, Swab Afridi pusi pangthek pon. Labang phli atum aphan non amat ke Dokmoka Police Station alongsi pipon koksi police atum arju padot dok pon bomlang. Isi manghumeme alam abangke ladak local amonit atum tong lason kanghu kanghi along cherapdun dokok ma pusi inut chainong kenem association mate president abangphu akehai Budheswar Teron ahin pen jongpon mate akoi pipon. Lason chainong abatai batai arong arong achainong kangbover karjulong bom ahavar non amat ke Dokmoka ahavar, Langlokso ahavar, Samelangso ahavar, Dentekhat ahavar, Tekelangjun havar, Kehat ahavar, Langhin ahavar, Den Arong ahavar, Paklongkam ahavar lapen along kaprek kaprek adim sitame lason chainong kangbo atum alamthe arjupon longver ajo phirlo pupe bi vophak chainong sitame lakha un-e pen kangbo pi-et ajok si nonke rong asor kamatha kesung nang abatai batailo sitame pini anke kanghu aphan rat arideng pen nep ingnang ponlong chek. Non rong asor pen kaningje kachethandun alamthe le ilitum arjupon-ik si. La lam ethe thinivet tame kepachingdakji pu ke lapu-lo, nelitum Langlokso ahavar chainong kangbotang 50 above lo. Kimi anke nelitum rong asor pen aphan mena biji seri chethan chethan si arlong le bok nangkomarli lapu ke nep longlelo, nelitum biji seri chethan si kove abangke hop pu chainong nep thaplo pu arlong si nelitum chepeng chepeng amatsi hapu pen nang archung nang archunglo. Ha jor arong along, along keteng abangke tong thekthelo, asavet ma papar tello. Ako Paklangso along pu ta dak ta papar plotlo, amat latum upai avelo, itum public along jokjelo pusi arlong kehang along varkang duklo la. Jor keteng. Ko-an apor lo? Apor tinta, duita, araita along di, nelong di, duita, tipo, tipo lo. Te la, 2:30 baji along. La non kenep long chek. Anke atum kenep, kenep nelitum archungdunbomlo, ekdom hapu pen nelitum vangbomlo, long throksi nelitum kepateng hadi. La-anta gari pangjar petpet dak. Bhari bhari arlong abui ta pangjar, lo pangjar lo anke. Amat la hadak Samelangso si atum ta patrolling kedo ko. Amat latum ta agom longlok amang ke lapu hala thengpi arong do, lapu so rong long hadi, honaru rong bhari bhari do, la parpandun pen ma. Hala arlong abang ke leak, puncture si latum la. So, ahon arong tut long abang si hini adang ta mane tong plot plot dolo. Ansi ako hadak pen nangtungbom nangtunglo, nelitum ladak rong nian, Dhantakar rong nian ta ako message pisi arlong pateng lo. Dak abang ke itip pu kalvar do ha kangtui itip kepachon ma latum hadak mat tur gudlo ke ako gari dak mat. un-edetlo. Anke hapu ta police atum ta vanglo, dak public atum ta anke la arlong la gari turuplo, lake lang kuka latum ke karuplo, sandal katu katu sedang bat karuplo. Anke hala police atum ta pu thang thangdun langlanglo, hapu damdesi latum lapu nangparo. Anke kenep along ke Chokraghat pusi karjulo, nelitum ke lasi. Kot non kevang thulo ke son son ma la. Nelitum kevang ke la public hoi katu hoi ke nongkangboi Hemphu lo. La longle ke, la bepari hontha pen president la. Anke neli ta klemdun paja paja lapu dolo, kejon man keklem atum ta dolo, rong asor ta dolo. Anke nelitum upai ave non kevang ke la. Anak ke helo pen dak achainong nang-enjokji pu abang ke ining phophe si nelitum non kevang ke. Ining chepangsamji pu ke dak local amonit mane ini banghini dak lang ma. Pu alamthe pensi nelitum kevang sa. Tangte dak chingki chethan pen non chingki chethan abang ke amen arjulo. Latum nangpulo nelitum ke cheque ke leading si kevang. Anke cheque mahajon si lahai nangpaklem pai. Cheque mahajon ma la. Dak amen bole ke. La. Chainong kanghu pu alam abang ke chainong kanghu ke kali pe. Tame kadokave theklong prong. Theklong prong. Hala photo kadokave ta dolo. Amatsi la alanglitum abang nangchethandunlo cheque kenam aphan, amahajon amen kepulo, pule he. Amahajon amen abang alangtum nangchethandunlo la M Bradur Islam pu ta ho. Cheque kenam aphansi la arni keding pen ta la cheque kenam akamsi klembom pulo. Klembom, ya. Anke tuwe abang ke non alanglitum nangchethan abang ke chainong nangtum ponvek nangpo. Nangchethan tam ne pini chin det he. Ya. Ta non nelitum karjudamlo alangtum aphan he. Amatsi nangtum chainong ponvek nai. Kali pu ta nangtum nangpachi-aji pu ta. Amatsi nelitum chainong kanghu pule he. Amatsi parlin parlo latum abang akam abang klemveklo. Laso non aphi abang aphrang pen chainong nanglitum la kosonsi agom long. Agom longbomlo, lason agari pen mane ponbom. Nanglitum keton mek lason do ma? Keton mek mane pen la alangli ta pulo mati di. Mane 50 above lo chainong kanghu. 50 above. Isi tame approve ave, tuwe son son approve ave te kopulo. Amatsi rong asor ke approve aphan kosonlo. Pusi doubt dolo, amatsi kali itum la, lapu arlong dui nang. Itum lale de nepnong lo. Amatsi gari ta ajur kevang kepangtangso li ta ho. Hala arlong anta ekdom pakoi kangphun phun na ekdom. Mane khang un-e pinan. Amatsi non aphi si alangtum abang sai ok lo pulo chainong ta la kenep tang chainong la paklo kangbulo. Anke lapu Chokraghat along pen nangkar atum police un-e cheklo, police un manlelo. Tame itum rong asor ta police. Public si puta. Oh, amatsi itum rong asor tame aling ta thana le dokok ta chetong nam sina. Itum isi ning kangsam aphan. Chethekam long prong nang nangchonghu-vek apot itum amonit aphan si lang amang si kadokave vangle he. Chelang atum amen lalo, amalik amen abang ke non nangchethan abang ke la M Bradur Islam lo. Lapen tuwe kanghu atum dak inut katjui pusi pu. Non dak bangphli do lock-up along. Driver bang. Bang, lock-up along bangphli kedo ke lalo, Guljur Hussain. Anke Riazur Hussain, Oidur Islam, lapen Sweb Afridi pusi pu. Latum kadokave ta Nagaon asor pusi pu. Juria. Juria inut, anke inut abang ke Samuguri. Samuguri bang. Lasonsi non nelitum chini pon chotlo anke pirthe alam arjuji ta OC sir ta non mat abang avelang. Amatsi nelitum ta halatum pen chingki kang ma la amen kadokave aphan amatsi, mane la-an pensi pajutkoklo nelitum ta ayo. Ayan ta mole ne chingvai nangkok amatsi. Nanglitum vanglo, chorolo nanglitum aphan ta. Nanglitum kadokave lahai alam kepachethang long apot. Nanglitum aphan ta ansi kurvangthu. Si choropiklo, nelitum Langlokso arat atum pen ta. Neli ahin pen ta pachini kangtung. Langlokso arlo penang an achai kangbo dolo. Lasi non law and order atum aphansi nelitum somjailo, alanglitum non lock-up alongsi denglo. Lasi nelitum ladak ko-an lone achai kangbo, laso law and order atum aphan choningrilo je rat aphan la kangbo tang an kechelong-etji aphan, lasi dak Karbi Anglong along kethe keding atum aphan choningrilo, nangcherapdun nang labangso kesung lo. Lasi laso kanghu kanghi atum aphan neplonglo, lasi law and order atum aphan choningrilo, la nelitum ladak Langlokso arlo kom se kom mo pen pulo jon phokep bak dat dolo. Abat, abat, abat an dolo kangbo. Lasi lahai lahui chopangreng pensi kisiman akesung ke kechepajok-i monit atum, rong asor atum. Lasi lahai hormu hortar alongsi ingbola pulote kopulo. Lasi nelitum la kangbo an sitame nelitum chelonglap nangji pusi nelitum law and order ahin atum aphan ta choningrilo. Lasi kethe keding atum aphan ta non la council charibom atum aphan sitame choningrilo, nangcherapdun nangji. Lasi aron pen ingsai long nangji. Bisar long pame nangji. Lapen ladak local atum jongsi komane do pulote lake nelitum pen jokjak, law and order atum pen jokjak nelitum aron ahokpet akangsai longvek nangji. Lasi nelitum neli ahin pen lapu-ansi neli lam ington koko. Ahok ave ter. Tang jon ko-an? Ili hem hom pen jon. Lapen rong asor. Hatiar bang atu lo he. Pen nelitum arong Arong pen nok. Towe kevan ke nangli hem ahormu ma? Towe abang kali. Hawlang. Towe abang Ronghang arong pen. Ante la kenep longchek atum aphan nanglitum pen kopilo? Sai, alam kepuji. Sai, ahokpet akangsai. Nelitum ke, mane, ahokpet pulote nelitum ke chelong nangkok. Kangpotang, kangpotang ahormu, kangpotang ahormu anta. Lapen non kevan dak thana along bangpi amonit aphan kevan atum aphan sitame nanglitum pen sodak pen kopine kopilo kipudunji alam ke. Dak thana pen tani tum kangtung ke lason yo. Capital punishment. Thana asor pen ta itum rong asor aphan nangrapdun asonte. Rong atum aphan cheningri lo. To. Chalo, chalo. Chalo to. Primary Congress Committee, PCC atum paturpi pon torch program ajaimek dengponsi Habe Kro arong along kepaman pon. Karbi Anglong Congress arat chari asong pen ansose song kepangtangji aphan torch program kepaman pon pen rat atum pen kachingki kachethan asai sitame dengpon. Sonsi Phuloni constituency arlo along Congress asong kepangtang ponji aphan pura PCC pen torch program asai kedengpon along Phuloni Youth Congress Committee, Phuloni Mandal Congress Committee, lapen Phuloni Mohila Congress Committee atum cherapdun pen labangso torch program Phuloni Habe Kro arong along paman ponsi Mongol Ingti pensi mei chepahemphu ponsi aluhi pachini pon. Laso along Promila Ronghangpi, Mohila Congress Committee amei, Dorsing Singnar in-charge Phuloni Mondol Congress Committee, Indro Sing Tokbi President Phuloni Mondol Congress Committee, Dilip Terang, Michael Bey, Budho Sing Terang pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Lasi kaprek kaprek along sitame bangso torch program kepaman ponji pusi ningje pon. Lapen labangso ajaimek along rat atum chingki chethan ponsi non kevangji arni kopi koson pensi klemdam pame nangji aphan chingki chethan pon. Lapen non kevangji arni leadership training chit aseke sitame pado ponji aphan lamthe pachini ponsi ingsamjin pen lapen mesen pen mei pachun pon. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong, TV9 News. Phuloni Mondol Congress Committee ahin pen nelitum la PCC wise nelitum torch program arnisi tarik 25 pen nelitum chengponlo. La vangbom vangbom pen pini dak Habe Kro a PCC mate booth committee an nanglelo. Lasi nelitum mo April tarik 7 an nelitum laso a torch program abang dak Phuloni ahomosti along abangke 28 ta a PCC do, 28 ta booth committee do. Lasi along tin nelitum humri-etji lap. Kene dak ke jointly si nelitum torch program dak ke Mondol Congress Committee lo, lapen Mohila Mondol, lapen Youth, Mondol Youth Congress, la kethom a committee si nelitum pini kalilo, pini ke Habe Kro ro. Nelitum la committee kethom si nelitum torch program dam-ikbomlo. Lasi non neli aphrang, nelitum aphrang non kevangji atum do-o, lasi non la pini torch program si nelitum chinilo jo, APHLC tame inut banghini atum arpu ke-en lason tame dolo. Lasi non ephrang abangke dak Phuloni tame Congress ingtang-ikpik pusi nelitum mathalo, nanglitum ta non theklonglo jo. Lasi non 28 a polling station pen nelitum mo tarik 7 an jutji, la tarik 7 April a jokjitpo lalo. MLA Dorsing Ronghang, MAC Kangbura Killing, Board Chairman Sarsing Ingti lapen VDC Chairman Dhoni Ronghang atum chepaturpi pon pen rat pen kachingki kachethan amei kangni pon. BJP rat chari asong atum pen atok ano arat atum pen kaike amat kachingki kachethan longver nangji lapen kesung keboi alamthe birta che-en nangji pu kachingki kachethan ajaimek dengpon. Sonsi Phuloni constituency keparo Inglong Thepo Disoi Teron LP School along rat atum pen chingki chethan ajaimek kepaman pon along MLA Dorsing Ronghang pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun pen ardi chepi pon. Lapen ke-ongdung amuluk arat atum chetongdunsi mei along MLA Dorsing Ronghang pen mei along rat aphan mesen mesen alamthe thanmum tekang. Lapen kevangji arni so-arlo atum Orunodoi lapen hemso lapen kemesen atovar nangpipon etji pusi lamchak chepi tekang. Lasi kaprek kaprek asong atum along ale longlele ke kedun ta ale ave. Lasi BJP rat chari asong along dovet nangji mate dothip nangpo. La-an sose asai keme sitame mesen mesen pen Disoi Teron arong arat atum along dopo pusi MLA Dorsing Ronghang pen rat aphan lamthe chepaklangpon. Lasi APHLC amaiphu J.I. Kathar rat aphan nangkepamanghu asong along ke rat atum manghudun nangne lapen APHLC asong atum ke kesung nangkerapdun thek asong kali pusi labangso amei along MLA pen lamthe pachiniponsi mesen ingsamjin pen mei pachunpon. LP School a-field along, Inglong Thepo LP School, Disoi Teron, Sorkar Timung, Sakhi Kro, Poisa Ingti, Rongphli arong asar, amekar pen, bong marli marli atum pen non ephrang kevangji keklem kedam, non hemso aphan geotagging klemlo, so-arlomar self help group keklem atum aphan la lakep lakep kipi kepajirpon, lahai asai angdeng along chelangdun pameji aphan si thanmum chepariponlo. Pen anparta me inglong atok anu inut banghini kethek kere chekrongpo vangpo, than kangtap than kangpu, kali kalang alam kethan tap, lahai alam pen ke ili chiri nai, ili kavedet atum ke komat si pensi kerap kelong ma, hodak si ili cherap chetodun nai pu alam mukha itum chethan chepariponlo. Pen te non aphrang vangji arni ke itum tame eklaivet, la Rongphli tame eklaivet do pensi sorkar ekejapon BJP a-government nangpi nangpajir labangso ning kangsam chepaklang pen itum cherap chetodun nai pusi pini amei along itum chethan chedun chepari. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.